Molweni, abethwe abokoboko amadoda amathathu ebezama ukuxhumisa enye yeshophu. So okwenzekileyo ke kukubana la madoda kucaba njengoba emathathu nje aye ahlela ukubana azoyogqekeza ishophu ethile. Ngelishwa lawo ke kuye kwakho ompimpayo. Lo mpimpayo ke wampimpela laa shophu ubana kukho amadoda azawuza azazogqekeza. So ke izecurity zaloo shophu ziye ke ngoku zazilungiselela ukubana kuzawuza abantu and yishophu lena yamaNdiya. Iishophu zamaNdiya zinkulu zizi-hardware. So ke la madoda ngongazi kwawo ke ukuba sempintshiwe aya exhobile, ephethe izibham futhi ezikwizinga eliphezulu ezifana nee-AK-47 kunye nee-9mm ezimbini. Okuthetha ukuthi indoda nganye apha ibinesibham sayo. Afikile ke la madoda phaa ngaseshophu, afika ke amisa. Qha ke okumiseni kwawo ke kwaphuma eyokuqala. Le yokuqala ke yaphuma ngongathi iyothenga apha eshophu kanti ayazi uba seyisaziyo uba yenye yala madoda. Ithe ke xa ingena phaa ngaphakathi eshophu yavalelwa phaa eshophu kuba naba baphaa eshophu bazenza ngathi abamazi, basondeza kuye wabanjwa wabethwa phaa wapanwa. Then ke ngoku aba babini bashiyeke emotweni caba ke ngoku kuye kwafumaniseka ubana andazi uba kwenzeke ntoni kuba omnye kwaba babini naye uye waphuma ngeenjongo ke zoba uyojonga phaa ngaphakathi okanye uyosabela noba yinto le yenzekayo. Uthe naye ezenza ngathi ngumntu lo uyongena eshophu. Xa ingena wafike nje wathenga walandelwa zizecurity zabe zambamba zabe nazo zamfaka ke ngoku ama-handboy la. Lo uyi-one phaa eshophu yena khange asokolise indaba yakhe kuba bathe xa bebethwa aba babini bayithetha inyani uba no, izibham zilapha kubo. Lowana yena ngulo bezoqhuba atsho ke ngoku xa sebegqibile umosha. Then kwayiwa kuye naye wafika wabanjwa wakhutshwa emotweni. Kulapho ke ngoku bathe babethwa khona babanjwe ngoba benje nangoku. Qha ilakhi yabo yile yobana ababethwanga ngabahlali, babethwe ngabani beshophu qha nezecurity. Bathe besabethwa njalo ke kwafika amapolisa batsho ke ngoku bayekwa kanjalo. Ungalibali ukusabhskrayibha, ukhomente, ulayikhe, ushere le channel ukuze nabanye bayive.